La Virgen de la Fuensanta, cuando pasa por el puente, le dice a la peligrosa, si te quieres venir, vente. La Virgen de la Fuensanta, la que está en la catedral, le está pidiendo a su hijo que nos libre de todo mal. ¡Viva Murcia y sus jardines! ¡Viva el tocador y el que canta! ¡Y viva nuestra patrona, la Virgen de la Fuensanta! Así, con estas coplas populares que datan de 1921, hemos querido dar comienzo a esta noche de feria. Feria que, no olvidemos, fue concedida por Alfonso X el Sabio allá por el siglo XIII. Y donde celebramos nuestras fiestas patronales en honor a nuestra morenica, la Virgen de la Fuensanta. Esta noche de folclore de nuestra tierra se hace presente en este entorno único de nuestra ciudad, como es el Jardín del Malecón. Queremos agradecer de manera especial al excelentísimo Ayuntamiento de Murcia y a sus autoridades el gran detalle de dejarnos celebrar uno de los numerosos actos de nuestro 10º aniversario dentro del marco de la feria, que sin duda es algo precioso para nosotros y esperamos que también lo sea para todos ustedes. Somos la Asociación Etnográfica La Hijuela y un 29 de septiembre nació en Patiño, cuna de tradiciones. Por lo tanto, celebramos, como decía antes, 10 años. Esta asociación nació de la inquietud de un grupo de personas enamoradas de lo nuestro, de nuestras raíces más profundas, para investigar, conservar y divulgar la cultura popular en general y la cultura de la huerta de Murcia en particular. Tenemos como misión la puesta en valor de trabajos sobre música, baile e indumentaria tradicional y está abierto a todo el que desee acompañarnos. La elección del nombre La Hijuela se hace por ser la seda un arte eminentemente murciano, además de que en Patiño estuvo uno de los talleres más importantes de seda y el último, que hubo funcionando hasta mediados del pasado siglo. La indumentaria que luce el grupo son piezas originales o copias fidedignas y están basados en la moda del vestir de nuestra zona durante todo el siglo XIX, aunque hace pequeños guiños a la que empezó a llegar a finales de dicho siglo, así como también algunos detalles de la moda del siglo XVIII en la clase media y baja de nuestra sociedad. Y sin más dilación, damos comienzo al espectáculo. En él podrán disfrutar del grupo folclórico Arabí de Yecla, coros y danzas Mar Menor, además del nuestro, que es quien abre la noche, poniendo en escena 5 bailes de nuestra tierra que hablan un mismo lenguaje musical. Fandango torero, jota, malagueña de María Lourdes del Puntarrón, parrandas y malagueña huertana. Con todos ustedes, la Asociación Etnográfica La Hijuela de Patiño. Manos chicos de alfileres, me parece.
Déjame pasar, por fin. Guitarra
Y a bailar vienen, y a bailar vienen. La mozuela ya baile, ya bailar vienen. La mozuela ya baile, ya bailar vienen. Ya bailar viene, niña, ya bailar viene. Pero pide primero que se lo ruegue. Que se lo rueguen, y eso es decirte que no llores ni pongan la cara triste. Ponte en lo oscuro, ponte en lo oscuro. Cuando vayas a misa, ponte en lo oscuro. Cuando vayas a misa, ponte en lo oscuro. Ponte en lo oscuro, niña, ponte en lo oscuro. Que el sacristán de ahora no es muy seguro. No es muy seguro, y hay que me rulo, pero no por el suelo, que está muy duro. Es tierra noble, que es tierra noble. Almería, Almería, que es tierra noble. Almería, Almería, que es tierra noble. Que es tierra noble, niña, que es tierra noble. Que por una peseta matan a un hombre. Yo le conole, niña, vámonos roja. Al pajar de la abuela que nos recoja. Pequeña y viva, pequeña y viva. La mujer para el hombre, pequeña y viva. La mujer para el hombre, pequeña y viva. Pequeña y viva, y anda, pequeña y viva. Porque la caña harta pronto se giba. Iba, vuelvo la hoja. La mujer para el hombre ya está graciosa. Va por la calle, va por la calle. Va por la calle, cuando una buena moza va por la calle. Va por la calle, niña, va por la calle. Hasta los niños dicen que esa es mi madre. Y esa es mi madre, pero si es fea. Hasta los viejos dicen, maldita sea. Bueno, pues como ha dicho Ana Bernal, nuestra querida presentadora, queremos dar las gracias al Ayuntamiento de Murcia por cedernos el espacio, a los dos grupos que están aquí y a todos ustedes por acompañarnos. Vamos a terminar el grupo de Patiño con una malagueña huertana, el emblema de nuestro pueblo, que nos da mucho gusto que sirva de base a otros muchos colectivos. Nos sentimos hermanados con ellos a través del baile y vamos a terminar con esta malagueña huertana.